Senadu Jerál hamutuk ho Senadu Fakuldade husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, blokeia orientasaun ba estudante foun tinan akadémiku 2023. Ba jornalista sira, Senadu Jerál UNTL Cristóvão Mauto iha kampus sentrál UNTL segunda ne'e dehan, ohin Senadu sira blokeia orientasaun, tanba konsidera estrutura UNTL, liuliu reitór ho vise-reitór sira halo diskriminasaun ba estudante foun. Atu informa ba públiku, ba inan-aman sira, husi estudante foun, mós ba kolega universitáriu tomak iha Timor laran, prinsipalmente mai iha Universidade Nasionál. Ohin, orientasaun akadémika iha UNTL, Senadu sira blokeia orientasaun. Tanba saida? Tanba Senadu sira konsidera katak estrutura UNTL, liuliu reitór ho nia vise-reitór sira, nia estrutura tomak halo diskriminasaun ba estudante foun UNTL tinan akadémiku 2023. Razaun saida maka ami hatete sira halo diskriminasaun? Primeiru, estudante barak seidauk selu hotu mai orientasaun. Tuir matadalan hatete katak orientasaun akadémiku ne'e direitu ida husi estudante foun sira. Estudante sira foun sira ne'e tama ho data hanesan, oras hanesan no naran publika hotu iha pájina ofisiál Ministériu Ensinu Superiór nian. Mas ohin, reitór obriga estudante balu tenke tuir ona orientasaun akadémiku konforme nia despaxu, no balu sei kontinua selu hela no halo la rejistrasaun. Ho ida-ne'e ami lamenta, ami-nia ezijénsia maka ne'e. Hakarak ka lakohi estudante selu hotu foin mak tuir orientasaun akadémiku. Para atu nune'e trata estudante sira hanesan, trata ema hotu ho dignu, no trata ema hotu iha dalan ida ne'ebé loos no di'ak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Reitór UNTL João Martins hateten, estudante foun sira tarde ona, tuir loloos hahú aula iha Fevereiru, maibé prosesu selesaun tarde. Prontu, aula tuir barak, ohin ne'e ita halo abertura, ne'ebé, por favór, ita tenke respeita, ya. Estudante foun sira tarde ne'e, tuir loloos sira hahú aula iha Fevereiru, maibé prosesu selesaun tarde, entaun ita labele hahú ohin, ita labele hahú, ha'u husu ba Senadu sira bele komprende, ya. Ita-boot nia ezijénsia sira ami bele simu, ami tetu, pode ser, mas ita-nia abertura, ita tenke hahú ohin ne'e, só apenas formalmente loke abertura, fakuldade sira atu estende, la iha problema, ya. Ida-ne'e mak reitór nia opiniaun, husu ba Senadu sira, ita ezijénsia ne'e ami simu, por favór, ita limpa tiha espasu ne'e, ko'alia mai ha'u, ya. Ezijénsia, ne'e reitór mak ko'alia, ya, por favór. Universidade ne'e la'ós reitór mesak, ema hanorin ne'e komesa husi ema profesór sira, mai to'o estrutura, depois mai to'o reitór, ho funsionáriu administrativu sira, ho alin sira hamutuk mak forma komunidade akadémika UNTL, ne'e ka? Mas klaru. Agora, maun Senadu sira mai imi, em vez de ajuda alin sira, agora imi halo hanesan ne'e hanesan. Nia mós informa, kestaun atu rejista ka la rejista ne'e la iha problema. Se orientasaun la tuir agora, tinan oin sei bele tuir, tanba orientasaun akadémiku la'ós obrigatóriu. Nia husu ba Senadu sira atu labele sakrifika estudante foun sira. Maria Tavares, STL News.